では、お時間になりましたので、始めさせていただきます。一応、JJUGのナイトセミナー扱いですけども、今日は、されてたニルさんに、OSGiの話を、していただこうと思います。この2時間ありまして、最初の1時間がニルさんの方から、OSGi の説明をしていただいて、後半の1時間は Q&A という形にしたいと思います。ただ、ニルさんの方からは、レクチャー中でも何か質問があればぜひ手を挙げてください。手を挙げて、その場で質問してくださいと言っているので、特に1時間では興奮せずにぜひ質問どうぞしていただければというふうに思います。それぐらい。あと、現段階で懇親会に来られるという申し込みもしていてくる、あるいは申し込みはしてないんだけど行きたいという方は、それでは、はい。こんばんは。こんばんは。Thank you very much for inviting me to come here and speak about OSGi. And thank you to for the translation. So before I get started, could I ask for a show of hands how many people already know something about OSGi? A little bit or have used OSGi? OSGi について少し知ってるっていう人ではあるんですか？ Okay, so I'm going to be talking about some of the basics of OSGi and some of the challenges that OSGi has faced. OSGi の基本と OSGi が抱えている課題についてお話しします。So OSGi, for those of you who don't know, is the module system for Java. It is the only module system for Java and is one of the best ways of building modular applications. OSGi を知らない人のためにちょっと説明すると、OSGi というのは Java で唯一のモジュールシステムであり、Java で唯一のモジュールシステム。The adoption of OSGi is increasing. I'm seeing more and more customers here in Japan, but all over the world, adopting OSGi. But the rate of adoption is quite gradual. It's been a very long time, and still is increasing quite gradually. OSGi を使う人っていうのは日本でも世界中でも増えてはいるんですけども、そのペースがあまり速くはなくて、少しずつ増えている状態です。So, for me, the three main reasons why the adoption is currently quite slow are as follows. The first is the problem of legacy applications. In the world, there are many very large Java applications which are not modular. Another problem is that OSGi is sometimes perceived as difficult. People think that it's difficult. And the third reason is that in the past, OSGi has very inadequate tools. The tools that are available for OSGi have not been very good. OSGi がなかなか広まらない理由として OSGi には3つの課題があります。1つは、レガシーのアプリケーションがあります。で、2つ目が、難しいというふうに考えられてしまっている。3つ目がそのツールが十分ではない。少なくとも昔はツールが十分ではなかった。So this is a quote by Rod Johnson from SpringSource, or in the past he was with SpringSource. He created the Spring framework. This was in about 2010. He said, OSGi development cannot be made easy or productive. He didn't just say that it hasn't yet, but he said it cannot, which is a rather strange thing to say. I think he's wrong. I think he's very wrong. ロッド・ジョンソンの言葉です。彼はその OSGi の
開発っていうのは、簡単にやったり生産的にやったりすることができない。まあ、しかもイエットとか使ってもうできないって言い切ってるところは、まあ、間違ってると思う。So we're making progress on a lot of these points. Well, legacy applications will always be an issue. We just have to work through legacy applications and gradually make them more modular. So this will always be an issue. Perceived as difficult and inadequate tools, I think these are pretty much, we can cross these off. And I'm going to demonstrate some tools that make things really a lot easier than they used to be. まずレガシーアプリケーションがあって、それがそのせいで、提供ができないということに関して言うと、そのレガシーアプリケーションというものに対して取り組んで、それをモジュラーにする試みっていうのは、行われていますと。で、これはいつも課題になることで、それは取り組まなければいけない。で、2つ目、この下の2つは、そうじゃないよということで何人も言ってるけれども、具体的にどうそうじゃないのかということは、これからデモを待つと見ていきます。Okay, so first I'll talk about OSGi services. And OSGi services are very, very powerful because they give us loose coupling, complete decoupling between modules. So neither the provider nor the consumer of some functionality, a service, has any dependency between each other. The provider does not depend on the consumer, and the consumer does not depend on the provider. This is loose coupling. OSGi のサービスを使って実現できることと、OSGi を使って実現できることとして、この素結合ルースカップリングというものがあります。ルースカップリングというのは、サービスのプロバイダーとコンシューマーがお互いを、依存しなくていい状態であるというふうに。They're also highly dynamic. So providers, when they provide a service, they can do so at any time. When they're ready to provide a service, they then provide the service. But if some condition changes and they can no longer provide the service, then they remove the service. So services can come and go at any time. 2つ目の特徴は、ハイリーダイナミック、高度に動的である。サービスはそのサービスが提供できる状態ではなくなった場合に、いつでもそのサービスを外すことができるし、またいつでもその使えるようになったらそのサービスを入れることができる。そういうその動的に切り替えができるということです。So as a result of that power and dynamicity, it can be quite difficult to use services if we program directly against services. OSGi has a low-level API that we can use to interact with services, but if we use that low-level API, it becomes quite difficult because of the dynamism and the loose coupling. この素結合とその動的であるという特性を考えると、その結果、そのプログラミングをするのが非常に難しくなってしまう。OSGi にはそのローレベルの API があるので、それを使ってプログラミングすることはできるんだけれども、やはりそれは少し難しい。And really it's because services, for a consumer, they're quite slippery. It's like trying to catch hold of one of these fish with my hand. It just slips away from me. サービスっていうものが魚を捕まえるときにスルッと滑ってしまうように、スルッとすり抜けてしまうようなものだ。So the solution to this, or one of the solutions to this, is to use a higher level framework. Don't use the low level API, but use something higher level that builds on that API. The one that I would use in most cases is called declarative services. So declarative services provides a pure declarative way of interacting with OSGi services via Java annotations. It provides automatic lifecycle management, so tying my lifecycle to the service that I'm interacting with. And I can also use dynamic visualization, and soon I'll show you how we can visualize the state of services in an OSGi framework. そうやってサービスをローレベルの API を使って実装するのが非常に難しい。じゃあどうすればいいかというと、もっとハイレベルのフレームワークを使えばいい。じゃあそのハイレベルのフレームワークを使うと何ができるかというと、まず純粋に宣言的、デクレア的にJava のアノテーションが使えるという。
で2つ目が、オートマチックライフサイクルマネジメントということで、サービスが生きてるか死んでるかということの管理を決めますから。3つ目が、そのサービスのステートというものを動的に可視化できるようになっているということです。And declarative services works via dependency injection, so it's a very easy to program model. で、このデクラレティブサービスというのは、その DI、ディペンデンシーインジェクションとして機能します。これはまあ非常に動画にするのが簡単です。Okay, so I'll do a demonstration, and this is a little bit of live coding in Eclipse using a tool called B&D Tools. じゃあちょっとこれから多少ライブコーディングをしながら、やっていきますので、Eclipse を使って B&D ツールというツールを使って、デザインします。So, I have an application, and I have written some of this already because I don't want to write everything now. I will run the application that I have at the moment. アプリケーションをすでに書いていきます。全部これ書くのは大変じゃない。ちょっとじゃあ、Okay, so I'm running, and I have a number of bundles, so I can list. And one of the bundles is called Exchange, and this provides a stock exchange API. I can enter orders and cancel orders. バンドルしているものがもうすでにたくさんあります。その中の一つに、例えば、エクチェンジというものがあります。これは、特に例えば株式の注文とか、注文と売買ですね、をするための、So I can visualize the state of these services. I'm coming into the Felix web console, and I have a list of bundles here. I'm going to click on this one, which is called X-Ray, which is my visualization tool. And this shows all of the OSGi services in this OSGi framework. じゃあそのサービスの状態を見てみましょう。で、さっき出てきたのが最初に言ったんですけども、この X-Ray というボタン、この X-Ray という機能を使うことで、サービスのライフサイクルが見えるようになります。So here are all the bundles on the left, and here are the services. The yellow triangles, these are services that are being published by a bundle. So here, HTTP service is being published by Jetty and is being used by Web Console, which is this Web Console. ここに並んでいるのがバンドルで、この黄色いものがサービスです。で、例えば、ここにある HTTP サービスというものは、Jetty がサービスを提供しているというものが可視化されているようになっています。Down here, I have, this is my exchange bundle, and this is a white triangle, empty, because this service is being published by the exchange bundle, but is not being used by anybody yet. ここにさっき説明したエクスチェンジというバンドルがあります。ここから伸びている線に、ここは今黄色、さっきは、黄色い三角でしたけど、今回は白い三角になっています。これは、パブリッシュをしてるんだけども、まだ誰も使っていないということで白くなっています。So, I will write some code which will bind to that service. This is my order entry. This will be my client, a very simple client, so I can enter orders on the command line. じゃあ、このサービスを使うコードをこれから書いていきましょう。ここにオーダーエントリーというのがあります。これは、さっきのサービスを使って注文を発行する、コマンドラインから注文を発行するためのサービス。So in this method, orders, I want to list the orders in the exchange. まずこのオーダーの中で、エクスチェンジの中に入っている、So in this method, I will write this method in here. ちょっとすみません。これからまあ書いていきます。何かのリストをここに表示するという。So I write a simple set method.
So this is a set method in the style of dependency injection or Java beans. And I make it a reference, an OSGi reference. This annotation says using this set method binds to a service with the type exchange. DI 型の DI のように、まずはセッターを書きますけれども、セッターにリファレンスアノテーションをつけます。これをつけることによって、このエクスチェンジというものに対する参照、エクスチェンジサービスの参照としてこれが使えるようになります。So now I've done this, my order entry is the life cycle of order entry is now bound to the life cycle of the exchange service. When the exchange service is available, then my order entry will be created, and when the exchange service goes away, my order entry will be destroyed. Because of this, order entry knows that it can always use that service. It doesn't need to worry about the service disappearing. こうすることによって、そのオーダーエントリーのライフサイクルが、エクスチェンジサービスのライフサイクルに従うようになります。エクスチェンジサービスが使えるようになったらオーダーエントリーが生成されて、使えなくなったら消失する。常にこのエクスチェンジがないとオーダーエントリーが動かないので、そういうことになる。So because this, I can simply say exchange dot get orders dot size. There are orders in the exchange. Okay. これですね、エクスチェンジの中にどのぐらい取引があるのかというものを、注文ですね、どのぐらい注文があるのかというものが、表示できるようになります。And when I saved that code, Eclipse built the code immediately, which is what Eclipse does. And also because I'm running the OSGi framework, B&D tools, the tool that I'm using, has automatically updated the code in the runtime. So I don't need to restart my JVM. It's already updated for me. でコードを書くと、まず Eclipse がビルドしてくれます。これは普通の Eclipse の動作です。それに加えて、これ使っている BND ツールというものが、自動的にランタイムでですね、そのサービスを、JVM 上に載せてくれる。だから JVM を再起動する必要がないですね。And so, because of that, my order entry component, this line is from the old version. Order entry component stopped, and this line is from the new version. So it is dynamically updated. オーダーエントリー、さっきの書く前にこのコンポーネントストップという文字が出てました。で、今新しいものを書いたから、ここでコンポーネントが動き始めました。こういうことが動的にダイナミックに行われるようになります。And I type the command orders, and I get that there are orders in the exchange. So I can use the exchange. オーダーというコマンドを打ち込むと、先ほどのメッセージがここで、2つ注文があるということが分かります。One more thing I will do is I will make the exchange service go away. A good way to make the exchange service go away is to stop the bundle that creates that service, which is number 11. So I will say stop 11. もう一個やってみましょう。ここでエクスチェンジサービスを止めてみたいと思います。で、簡単にどうやればいいかというと、エクスチェンジ、ここに11って書いてあるので、ストップ11って打ち込みます。So because I stopped the exchange, there is now no exchange service. That service has gone away, and the order entry component has been stopped. And the orders command no longer exists. It doesn't throw an error. There is no null pointer exception, but the command itself doesn't exist anymore because my order entry component has been destroyed. エクスチェンジサービスが止まったので、オーダーエントリーも自動的に止まってしまいます。で、ここで先ほどの、注文オーダーコマンドを打ち込むと、もうそのコマンドがないので、コマンドがありません。コマンドがありませんということが出ます。And I forgot to show the visualization, so I'll restart 11. Starts again, and in here. ちょっと確かめ要素を忘れてしまったので、もう一回お見せします。まずじゃあ、11エクスチェンジを起動します。
So now the Exchange service is published by Exchange. It's now a yellow triangle because it is being used by order entry. 先ほどここで、白い三角形があったり、エクスチェンジサービスが、今ここにあります。なぜなら、ここにあるオーダーエントリーによって使われているから。Now I try to do this more quickly so you can see it changing. This is easier if I have two screens, but I'll do my best. これを素早くやると動きが見える。スクリーンが2つあったら簡単なんだけど、頑張って早くやってみます。Actually, when I'm developing at home, I often have Eclipse on this screen. I have two screens at home. I have Eclipse on this screen and my web browser with this display on the other screen. So I can always see things changing as I'm writing my code. 家で開発しているときはスクリーンを2つ置いて、片方にクリックし、片方にさっきの同時の表示のツールを置いておくと、コードを書きながらどういうふうになっているかすぐ分かります。So stop. 止めたので、今ここにあったものがパッと。This is just a very high level view of something that we can do with services that makes services easier. There's many other details that I could go into, but we don't have time. これはそのサービスの可視化に、サービスの抽象的に可視化したものなので、もっと細かいことを言ってるんですけど、あまり今日はできるには。So another problem we have is dependencies or managing dependencies. In OSGi, we don't depend on the identity of a module. Many people in Java, they want to depend on a specific module name. The problem when you do this is it creates a very tight dependency, a very tight coupling, and it doesn't allow you to substitute an alternative. If I depend on exactly this module, then it's impossible for another module that provides the same functionality to be substituted at runtime. では、これ2つ目のテーマとして、ディペンデンシー、依存関係の管理に入っていきます。まず、モジュールのアイデンティティ、ある特定のモジュールのアイデンティティに依存してはいけません。例えば、モジュールの名前とかに依存してはいけないということです。そうすると、非常に不適合になってしまって、同じ機能を提供している他のモジュールに切り替えることができなくなってしまったんです。Could you give us an example? So, for example, in this demonstration, order entry depends on Exchange because it needs to see the Exchange. But it doesn't depend. I don't want to depend directly on a particular module that exports that interface. I want to depend on something that provides that functionality without specifying it must be a module with this name. Because somebody else might want to provide the same module or the same functionality as a module with a different name, on a module with a different name. 例えばさっきはオーダーエントリーの中でエクスチェンジっていうのに、エクスチェンジを使ったんだけれども、例えばそれにあまり直接的にそのサービスを提供しているモジュール自体に依存がしたくない。そうすると、それを同じ機能を提供している他のものを出したいことができなくなってしまう。Or, for example, I might want to depend on a log API, but I don't want to depend on a specific, maybe Log4j or Apache Commons logging or SLF4j. I want to depend on something that provides logging. Just. 他にもう一個例を言うと、そのロギングの例があります。アプリケーションをコードを書くときにロギングをしてくれるモジュールにロギングというサービスに依存する必要があるんだけども、具体的な例えば Log4j とか SLF とかそういうものには依存したくない。So instead of the identity or the name of a module, I want to depend on capabilities. The idea of a capability is what the module can do, not who that module is, not the identity of the module, but what the module can provide. An example of one thing that the module can provide is a Java package or multiple Java packages. その代わりに特定のモジュールのアイデンティティもしくはモジュールの名前に依存するんじゃなくて、モジュールができること、モジュールの機能に対して依存したい。その具体的な例は例えば Java パッケージ。Could you explain
So again, for example, if I want to use JMS, for example, I don't want to have a dependency on WebSphere MQ or a dependency on ActiveMQ, not directly, because then somebody else can't provide, I don't know, RabbitMQ, for example. Instead, I want to depend on the javax.jms package. That's how I get the API. And then the javax.jms package can be provided by any module that provides that package. 例えば Java の JMS パッケージのことを考えてみると、コード書くに Java の JMS パッケージに依存してコードを書くのであって、例えば WebSphere MQ だとか、そのメッセージの MQ の具体的な実装である WebSphere MQ とか、MQ とか、例えば RapidMQ とかっていうものに実装するのはあります。And so Java packages, this is the main way of specifying dependencies between modules in OSGi. We don't do it as dependencies on names, but we depend on Java packages. But there's a problem with this, or there has been a problem in the past, because in a Java application there are a lot of packages. And so it's actually very hard if we have to manually maintain a list of all of the packages that we depend on in each module. なので、その Java のパッケージというものは、私たちがその依存をする対象としては、私たちは Java のパッケージに対して依存するように行動を書きます。しかし、問題があって、その Java のパッケージというのはあまりに長い期間をかけて、パッケージが積み重なってしまっている内容のコードがあるという。So, and this is a frequent source of complaints about OSGi. People say that OSGi is too difficult because they don't want to manually list all of these packages. その Java のパッケージがあまりに大量にあるので、手でそれを保守することが、手でメンテナンスすることが非常に難しくなってしまう。そのせいで、その OSGi は難しいという言われる理由の一つになっている。And they have a point because as a developer, I've already specified all of the packages that I need. It's right here in my Java code. When I write my Java code, I use some package, some class name, and I do automatic import in Eclipse. And it's there in my Java code. It's in the Java sources and it's in the compiled.class files. So why don't we just reuse this information? でもここにヒントがあります。実際に Java のコードを書くときには、そのパッケージの名前、使っているパッケージの名前というものをコードの中に書いています。エクリプスを使っていると自動的に保管されている。で、これはコンパイルされたコードの中にも入っています。では、この情報を伝えるべきじゃないか。So this is one of the main things that B&D tools does, is it takes a very small descriptor of what is in my bundle, and it analyzes the contents of the bundle. It actually looks at the class files rather than the Java files. And from the class files, it can take this and it generates all of this. The details are not important, but this is the full description of everything that's in my bundle, including the dependencies. ここで、じゃあ BND ツールが何ができるかというと、これは、you write this is what you write, yes, and this is what gets generated. BND ツールを使った場合に、コードを1行書いておくだけで、そのクラスファイルを解析して、実際にどういうパッケージに依存しているかというものを自動的に書き出してくれます。中身は、細かいところは特に気にしなくていいんですけども、とにかくこういうものが出てくるというところをお見せしたかった。Another problem is versions. Actually, versions are very powerful, but sometimes people don't use versions in a very consistent way. So we often see a version like 1.2 or 1.4.6 or 3.0 or even a very strange kind of version like this, which is not really a version at all, XP or Vista. The problem is, unless we define the rules for how versions work, this doesn't mean anything at all. バージョンというのは非常に強力なツールなんだけれども、私たちはそのバージョンというものを一貫して使うわけではない、整合性の取れた形で使っているわけではありませんと。例えば、全然意味がわからないものができることもあります。で、何かしらこういうものを私たちはルールとして、
ルールを与えているんだけども、それはそのプログラムにとって何かを意味するわけではありません。So versions, there's no point using versions unless we make them mean something. Versions are a form of communication. They're used to communicate between developers across time, or even between myself and myself in the future. 何かしらバージョンに意味を持たせなかったらバージョンを使う意味はありません。バージョンというものはある種のコミュニケーションの形式なんだというふうに言っています。で、それは、開発者同士のコミュニケーションであることもあれば、部署兵だと自分とのコミュニケーションであることもあります。So OSGi, in the OSGi specification, we define what the segments of a version actually mean, and what it means when I go from 100 up to 101. So, for example, 100 up to 101 means this is a bug fix, just a bug fix. OSGi の、使用 OSGi のスペシフィケーションの中ではバージョンというものが何を意味するかということが、定義されています。例えば、1.0.0 から 1.0.1 にバージョンが上がったとしたら、それはバグフィックス。However, if the version changes from 100 up to 110, this is now a new feature. That's what this means. I've now provided a new feature from this API. それに対してバージョンが 1.0.0 から 1.1.0 に上がった場合は、それはプログラムに新しい機能が追加されたということになります。I should point out that the new feature is still backwards compatible for users of this API. However, if I go from 100 up to 2.00, this means a breaking change. If I bump the first version segment, that means this is a breaking change for all users of this library. そういう一つ付け加えると、新しく機能が追加されたとしても、これは、交互互換性が担保されている状態になります。しかし、1.0 から 2.0.0、1.0.0 から 2.0.0 になった場合には、それはブレーキングチェンジということで、また違うものに交互互換性が担保されなくなってしまう。So when I use a library or when I use a package, I have to specify the versions that I'm allowed that I can consume. So if I'm using a library and that is version 1.0, what version should I import? Should I import 1.0 up to 2, excluding 2? Or should I import 1.0 up to 1.1, a much tighter range? じゃああるライブラリを使うときにどのバージョンのライブラリをインポートすればいいのか、ある機能を使いたときに 1.0 をインポートすればいいのか、あるいは 2.0 をインポートすればいいのか、あるいはもっと狭く 1.0 と 1.1 をインポートしなければいけないのか。Or maybe I want to be extremely specific and only allow a very single point version. I don't allow any other versions, which is this range here. Obviously, this is released on a particular day. Or maybe I want to be completely open and allow any version. I think it's clear that both of these are wrong for different reasons. あるいはもう非常に細かくバージョンを指定してインポートしなければいけないかもしれない。これはもう日付ですね。2013年5月に日付かもしれないし、あるいはもうあらゆるバージョンに対して動くかもしれない。ただ、それはどれもそれぞれの有例な気がする。So the difficulty is knowing which one of these two I should choose. じゃあまずこれらのうちどちらにすべきかっていうことが、どちらにすべきかを考えるのがどう難しいかについて見ていきます。For the provider of the API, the person who defines the API, there is a similar problem. If I change my API, which was version 1, and I make a change, what should the new version be? Should the new version be 2.0? Or should it be 1.1? Or should it be 1.0.1? Or, I don't know, 1.0.1 snapshot if you're using Maven. ちょっとさっきお話ししました。さっきの2つで、どちらを選べばいいかということは、開発者にとって使う側にとって非常に難
しい問題ですということを言ってました。で今度は、じゃあそのバージョンを提供する側にとってどういう問題が起きるかというと、パッケージが変わりました。そういう場合に、新しいバージョンはどういうふうにつけるのがいいんでしょうかというのが、このスライドでのテーマですね。2.0 にすると、今 1.0 だとして 2.0 にすると、1.1 にすると、あるいは 1.0 にすると、あるいはもっと違うバージョンにするということを、今度はパッケージを作っている側が考えなきゃいけない。So it's very important to get these things right because, as I said, it's a very important form of communication between developers. But even if I know how to do this correctly, it's very hard to always do this correctly. I know the rules, but applying the rules consistently and reliably every time is very hard because there's just so many packages again. 先ほど言った通り、そのパッケージというのは開発者同士のコミュニケーションをする機会なので、そのどれかを自分が答えを知っておくことっていうのは非常に重要です。それに従うことも重要なんだけども、それに従うことっていうのはとても難しいものでもあります。なんでかっていうと、そのパッケージっていうのは非常に大量にあるので、それに対して常にこのルールを守ることは簡単ではあります。So the conclusion of this is that versioning is too hard for human beings to do. So we need to make a tool that will do this for us, that will manage this for us. 今、ここまでから述べてきた通り、そのバージョンをどう使うのか、あるいはどうつけるのかということは、人間にとっては非常に難しすぎる課題です。じゃあ、それにやってもらいます。So B&D tools can automatically calculate what the correct import range should be. It can also automatically increment the export version range. So when I change a package, OSGi will B&D tools will work out what the new version should be, whether it should be 1.1 or 1.1, 1.0.1, etc. この BND ツールというのは先ほどから出てきている OSGi のツールです。で、それを使うと、例えば、あるライブラリをインポートしなければいけないときに、どのバージョンをインポートしたらいいのかということを自動的に計算してくれます。さらに、あるライブラリをエクスポートするときに、今度は作る側ですね。エクスポートするときには、自動的にそのバージョンを実現してくれる。The key thing is that the rules are slightly different depending on how I'm relating to the package. Because if I'm just using that package, then I can use a wide range. So if I consume the package, I use the range 1 up to 2, excluding 2, because it's a wide range. And the reason that's possible is because 2 is a breaking change. I know that 2 is a breaking change. That's what that means to say version 2. But anything up to 1.1, 1.9, 1.100, they're all non-breaking changes. And so I can use them. じゃあ、どういうふうなレンジでバージョンをインポートしたらいいのかというのは、その使い方によって少しルールが変わってきます。もしそのライブラリを自分が使っているだけだったら、それはできる限り幅広く取っておくことができます。なぜなら、その 1.0 から、2.0 と 1.0 までには、そこにブレイキングがあるので、2.0 の機能を使おうと思ったら、これに使っている。However, if I provide a package, for example, if I'm implementing an interface, then I have to use a much narrower range. I have to use 1.0 up to 1.1 exclusive, not including 1.1. Because 1.1 is a new feature. If I provide the API, I don't know about the new feature, so I can't provide the new feature. So providers have a narrower range than consumers. So I can use 1.0.1, 1.0.10, but I can never use 1.1 because that's a new feature that my provider doesn't offer. 先ほどは単純に使う場合だったらできるだけ広くインポートすればよかったんですけども、例えばインターフェースを提供する場合、プロバイド、自分がインターフェース、外に対して提供する場合には、レンジというものはもっと狭くしないといけません。で、例えば、1.1 がここで入っているのは、そこに、新しいフィーチャーが含まれているから。So, for example, the changes that I need to make when I'm exporting a package.
the previous version was 1.0.0. This is my base. And I make a change. For example, I delete a method. This is obviously a breaking change. If I delete a method, I have broken anybody who's using my API, so that must be 2.0. However, if I add a method, this is a new feature, so the new version should be 1.1. 先ほどの話は、ライブラリを使うときにどういうふうなインポート、どのメニューでインポートすればいいかを、の例でした。今度は、実際にライブラリをバージョンを上げるとき、バージョンを自動的に入力すると思います。まず今が 1.0.0 だったとして、何かメソッドを消してしまったり、名前を変えてしまったりした場合には、もう 1.0 のメソッドが使えなくなるので、ブレイキングチェンジということで自動的に2.0になります。ただし、メソッドを追加しただけであれば、それは、新しい機能の追加なので、バージョンは 1.1 になります。And D&D Tools is aware of all of these rules. It understands all of these rules, and it understands the kind of change that you've made to your package. And so it can calculate all of this for you. It can calculate the import range, either the wide consumer import range or the narrow provider import range. And it can also calculate the new version of the export, depending on the change that you've made. And it does that by comparing against the previous version that you had released. D&D ツールはそのルールというもの、バージョニングのルールを理解し、その新たな加えた変更というものを何かというものを理解してくれています。だから、インポートするときにはレンジ自動的に計算してくれるし、実際にインプリメントするときには、以前リポジトリ内にある以前のバージョンと比べてどうなっているかというものを達成してくれます。Okay, so I'll demonstrate this feature. So here I have my API. My API bundle, this first bundle, it exports two packages. I will ignore the second package, model.orders, and I will just look at the org example exchange API package. And this is currently version 1, because I've just created it. It's new, it's version 1.0.0. ここにですね、私が書いたバンドルがありまして、で、サイズが2つ API を提供しています。で、一旦今、この下を無視して上だけを見てください。今は、API の場合ではバージョン 1.0 ということです。My order entry component is a consumer. This is the order entry component I was just writing. This is a consumer. I use the interface. I don't provide the interface. And so my version should be 1 up to 2. Sorry, my import range should be 1 up to 2. こちらは、これがそのオーダーエントリーの使う API として、これから書いてる API、これから書くオーダーエントリーは、それを純粋に使うだけです。だから、この子がインポートするのは、1から2でなければいけません。And in fact, it is 1.0 up to 2. Now, this import here was completely generated by the tool. I wrote my code, and then I wrote a small file that includes that package in my bundle, and it generated the dependency. So, it's actually importing two packages, both packages, 1.0 up to 2. で、これ今使ってるだけのものは、もともと 1.0 と0だというときに、1.0 から、2ですね。2.0 の 2です。までをインポートするようになっています。それをするために、さっきにあった設定ファイルをちょっと書くだけです。However, this bundle here, all the clips on master.exchange, this is the provider of the Exchange API. This implements the Exchange. And so this one is a provider, and so it should have the narrow range. If I click here, yes, it does. 1.0 up to 1.1. 先ほどの、オーダーエントリーの方は、使うだけだったんですけども、こっちは、サービスを提供する側なので、もっと狭いインポートをしなければいけません。で、実際に見てみると、1.0 から 1.1 までインポートしています。And
the reason B&D Tools knows this is because I have a class in my bundle which implements the exchange. It implements the API rather than using it. So B&D Tools inspects what my bundle is really doing and how I'm using the API in order to generate the correct range. で、じゃあなんでこのただに使ってるだけじゃなくて、プロバイドしてるのかっていうのが分かるかっていうと、コードの中で、さっきのエクスチェンジっていうのをインプリメントしたクラスを作っている。これを自動的に判定して、これはプロバイダーなんだなということを理解している。So now I will make a change to the API and see what happens. I'm going to add a new method called void cancel order. Save that. じゃあ、今度は API の方を変更して何が起こるかを見てみましょう。今、新しいメソッドを追加します。注文のキャンセルですね。And I go through a tool called the release bundle tool. And this tool tells me that the old version was 1.0 and the new version should be 1.1. And the reason for that is that there's a change in this API and the change is a new method. So it's calculated the difference. And so if I accept, sorry. じゃあこの BND、さっきの BND ですね。見てみると、エクスチェンジ API がもともと 1.0.0 だったのが 1.1.0 になっているということを教えてくれます。で、実際に中身を見ると、キャンセルオーダーというものが新しく追加されているというのが分かるんです。So by accepting that, it's okay. So it's released that bundle into the repository. It's updated the package version, and in my repository I have two versions now, 1.0 and 1.1. で、これをリポジトリにリリースすると、ここのバージョンが1個分かります。リポジトリの中には、バージョンが2つある生まれます。1つは 1.0.0 最初のもので、今の 1.1.0 のリポジトリの中には入ります。So now I have a compilation error here in my exchange implementation, which is what I expect because I added a method and this does not implement the method, so I have a compile error. So I will quickly fix that error. そうすると、ここに問題を置きますと、新しく、メソッドを追加したのに、この子がそのメソッドを実装しないからですね。じゃあ、それを修正します。So I add the method, and this is fine, I don't really need to write it, I just save that, and now the bundle will compile, so the error is gone, and now if I look at the version that I'm importing in the exchange, it's now version 1.1 up to 1.2. とりあえず中身は実装しないので、まずはコンパイラーを開始します。で、その BND2 の中身を見ると、インポートするパッケージが 1.1 から 1.2 になっています。最初が 1.0 だったものが今度は 1.1 がベースになっている。Coming down to my order entry, this is the user of the bundle. Now let's say that I want to cancel the order. I want to use the new method that is added to the API. So I say exchange.cancel order. Well, I don't have one. Null is fine. I just need to make it compile. ではこれを使っている側のコードを書いてみます。じゃあオーダーをキャンセルしたいので、とりあえずコンパイル通ればいいからネグと書いてみましょう。But I can't do this because this method is not known. This cancel order method is not known because the order entry is still compiling against the old version of the API. I have a build dependency, and if I look on my build dependencies here, my build dependency is still using version 1.0. Because when I build against something, I always use the lowest version that I possibly can find. でじゃあキャンセルオーダーを書こうとすると、まだコンパイルが通りません。それなぜかというと、このクラスが、API の 1.0.0 を依存しているからです。常に依存関係を書いていくときは、常にそのバージョンが、
その依存できる最も低いバージョンに対して依存するようになっているからということですね。ただこれを見ると確かに1.0になっている。That's but I can't ignore them, because if I don't install them, then, well, in traditional Java, I would always get something like no class def found error. In OSGi, I get a resolution failure. This is better because it happens up front, it happens early, but still it's annoying because I want the tool to tell me what bundles I need to install. I don't want to have to manually manage that long list of bundles. ほとんど、さっき言ったように、ほとんどは自分の興味の関心の対象ではありません。ただし、それを無視することはできない。それを無視してしまうと何が起こるかというと、Java では、ノークラスデブファウンドエラーというのが出てくるし、OSGi の場合はリゾリューションセレバーになります。これに比べれば、その事前に分かるから多少はマシなんだけれども、依然、面倒くさいことには変わりがあります。So the solution, and maybe you see where I'm going with a lot of these things, is make the tool do it. Don't make a human being manage something which is better done by a tool. And we have, because OSGi has explicit dependencies, we have all of the information we need to automate the construction of this list of bundles. で、そういう大量のものを人を手でやるのが大変だというのはどうしたらいいでしょうかって言ったらツールでやればいいじゃないですか。で、実際にその大量のバンドルを管理するためにその情報というものは、その人ではすぐに分かっています。So, final demonstration. This is my this is a file called a run descriptor, and this it has the extension bmd run, and it describes what I want to run, what kind of OSGi framework, what version of Java, things like this, and what bundles I require. じゃあ最後の例ですけど、これはランディスクリプターというのが実行詞ですかね。何を実行したいかというものを定義するものです。例えば、ここには OSGi フレームワークがあって、互換と Java ので、実際に実行するべき、必要なバンドルというものがここに定義されています。So this is a very short list. This is only my order entry and the GoGo shell, which is the shell that lets me type commands in OSGi. So this is the small set of interesting bundles that make my application. And when I click resolve in a moment, I'm going to get all of the bundles that are needed to make this application run. で、ここにあるバンドルの数というのは非常に少ないです。GoGo というのはそのコマンドラインから、コマンド打ち込むためのものだし、これはオーダーエントリーに必要なものですね。で、このリゾルブというボタンを押すと、必要なバンドルが全て自動的に入るようになります。So this is the resolution results, and you see that it's not very long, but it's longer than I had. So this is all of the bundles that I depend on, like Google Protocol buffers and OSGi Enterprise, and the API, my API, the API bundle. So my order entry depends on the Exchange API, and so that dependency is automatically found and added. I don't have to list the API bundle explicitly. そうすると、方法の中で必要なバンドルが自動的に出てきます。で、例えば Google のプロトコルバッファーがあったりですとか、あとは使っている API があったりですとか、さらにその API が使っている仕組みがあったりとか、いうものを自動的に追いかけてくれる。I also have Felix.scr. This is the declarative services runtime. So this actually makes the declarative services work. This is interesting because this is not a static import. This is not an imported package or a require bundle. This is simply the resolver knows that my order entry component uses declarative services. Therefore, I need a runtime that
provides declarative services, which is this one, felix.scr. 興味深いのは、この felix.scr っていうのは、そのランタイムの、依存関係、ディペンデンシーサービス、さっき言った動的な実行をサポートしてくれるものです。でそれは、性的なインポートではないんだけれども、それも自動的に判定してくれるという。Sometimes I have a dependency in here and I don't know why it's there. So, for example, I don't know why OSGi Enterprise is there. So I can click on it and I get the reasons for that dependency being present. So it's a little bit complicated, but I can see that this package is required by felix.scr, and felix.scr is required by, provides declarative services, which is required by my bundle order entry and exchange. で一番下にですね、見たこともないものが入った、これは何だっていう時には、それをクリックすると下に理由が出てくる。でちょっとね、追うのは手間なんだけれども、見てみると、まずこれは、フェリックス、先ほどのフェリックスが必要としているものであり、そのフェリックスが、自分の書くコードでオーダーエントリーが必要としているんだということが分かります。I also have some optional dependencies, so these are things that I could use if I want to. They could enhance the functionality of the application, but they're not essential, they're not required dependencies. Like for example, event admin, which is a little event broker. その他にですね、オプショナルリソースというものもあります。オプションですね。絶対に必要だというわけではないんだけれども、そのアプリケーションの機能を強化するために、あると欲しいのがあれば選択できる。例えばこれは、イベントだというものはそのイベントの機能を使いたければ、これを使うこともできます。So I click finish, and that list of bundles goes into here, the run bundles. So this is the full list of bundles. So at the top, this is the things that I want, and this is the things that I will actually run when I click the run button. クローズを押すと、このランバンドルというところに入ってきます。で、上が自分が必要なもの。で、これが実際に実装されるランドルということですね。And now I don't have things like the web console. For example, this is no longer there. So I can dynamically add this without restarting. So I can search for web console. Web console, add that to my requirements, and I can add Jetty server, yes, that one, and I can add X-ray, which gives me the visualization. で、さらにですね、動的に、必要なものを加えることができます。で、先ほどの可視化ツールを使っていければ、ウェブコンソールとJetty and I re-resolve. もう一回リゾルブ、解決して、依存関係を解決して、These are all the bundles I now need, including, for example, javax.servlet and so on. で、Jettyがあったら、例えばサーブレットが追加されています。I save that, and they get added automatically to the runtime. Now Jetty is running. 保存すると自動的に追加される今度はJettyが走っているので、実行されているので、And I can use the web console again. ウェブコンソールをもう一回使えるようになります。Okay, so that's the end of my presentation and demonstrations. Basically, I wanted to show that things can be very easy with OSGi. Contrary to what Rod Johnson said, I think that OSGi development can actually be easier than traditional Java, because many of these things just are not possible with standard Java. Many of the things we can do with OSGi are simply not possible with standard Java. So. じゃあこれで私のプレゼンテーションは終わります。今日は皆さんにお教えしたかったのは、OSGi の観察というのはログ上層のリクロドットが続くだけで非常に簡単なので、ここで見たようなことはその伝統的な Java API ではできなかったことですね。That's it. Thank you very much. And if you have any questions, please. じゃあどうもありがとうございました。
があれば、質問があればどうぞということなんですけれども、すみません。ちょっと休憩を取りましょう。その間、ちょっと運営の方から告知を。先ほど聞きましたけど、講習会行かれる方もう一回ちょっと手を挙げていただけると思います。先ほどのデモを見て、やっぱり期待というふうに思ってます。ありがとうございます。じゃあ、5分ぐらいですかね。じゃあ、5分休憩にします。お手洗いは後ろ、廊下の方でありますので。車が大きい方は、1回駐車場で売ってますので、確かに。ここの隙に質問されたい方です。座りたい方はですね、実は技術の中にしかないそうなので、近くの DSP の社員の方々は、ドラゴは、すみません、我慢してください。このために近いと思います。なんか質問がなかった時のためにこうツイッターを今見てて、しますよ。なぜは。しますんで、じゃあ、I have used Twitter for J before. Is it? It's an OSGi bundle. Is that correct? Not really. No. It's on my list for it. Okay, but it's easy enough to add to. Hope so. Yeah. I think. Well, Yeah, it was a long time ago, but I think maybe I wrapped it as an OSGi bundle. It's very easy to do because there's no strange things in it. It's just a neat infinite library. Yeah. With there's no experience. Yeah. Yeah.いいの時間は流して大丈夫ですか？ユーストを流すとまずい方いらっしゃいます。来てる会社に来てることをばらしたりいらっしゃるので大丈夫。で、質問休み時間中に考えておいていただきたいんですけど、実はこう9時まで実は今日は用意して5時間を用意してるんですが、9時から質問タイムはちょっと厳しいので、30分ぐらいかなと思ってるんですけど、そんなない。何かある。そういうこと。わかった。もうなんかすごい入っていそうなんで。質問日本語でも大丈夫です。私がトランスレートしますけど、あまりコアな話はOSGiのエキスパートではないので、あまりに厳しいときには
助けてください、その時に。なので、日本語でも大丈夫です。ほぼ同じくらい。20%できればやったらいい。あ、そうなんですか。あ、それがですね。まあ、倍くらいになるんですけど。なんか違いと。違うのとない。それだけど、わかりませんか。僕が。あ、僕に。あ、そうです。So our company has a product with this unit. So this is open source. This is part of Felix open source. Most of the libraries is being tools. Our company sells is a runtime platform for stream. So the tools so that customers can run itちなみに先ほど見せていただいたそのウェブコンソールがそのアパッチフェニックスっていうオープンソースの一部だったりです。で、まあ、そのアパッチフェニックスの開発には、ニールさんが関わっている。はい。エクイノックス上で動くんですか。Does it work on Equinox? Yes. Oh, yes. Yeah, so now it's Felix. You want to run on Equinox. Run. Now it's Equinox. See, bundle 0 is will be good solution. So it's now Equinox. So you can just change between Equinox and Felix and Fish just by selecting from the drop down. And it's all, everything else is the same. Fish is a bit different. Thank you. すみません、先ほど私がちょっとお訳をしていたようなので、今していただきました。皆さん、about the description of the version. Can you show us the slide? Yeah. Yeah, thank you. So, when the 1.0 comma 3.0, what is this? This is a version range. So square means inclusive and round means exclusive. So basically this is like 1 point start. So 1.1 is okay, 1.10 is okay, but also everything up to, but not including 2. So round is exclusive. So this is the most common kind of inclusive on the left, on the bottom, and exclusive on the top. すみません、先ほどちょっと私のご訳がありました。こういうバージョン表記の時に 1.0 から 2.0 という言い方をしてしまったんですけれども、大学校の方が、インクルードで、小学校の方がエクスクルードだそうです。つまり、こういう表記をした場合には、
インポートするのは 1.0.9 とかまでで、すみません、can we use 1.1 if Yes, so if the exported version is 1.1, then this will match. This is a range that will match that version. So this will match 1.0, it will match 1.1, it will match 1.9, it will match 1.1000, a million, but it will never match 2, 2.1, obviously 3. 壊った場合に、1.0 から、それこそ 1.9 いくつとか 1.100 いくつまでいけるんだけど、ここは2になっては、括弧がこうなっている場合は2になってはいけないという表記だそうです。すみません。バージョン表記の人だそうです。すみません、私のご役です。So this will match 1.0.1, 1.0.9, 1.0.100, but not 1.1. Everything up to, but not including 下もそうですね。1.1 の1個手前まで、1.0 点いくつだったら大丈夫だけど、この場合だったら、小学校なので 1.1 はダメだ。3桁ぐらい省略できるんですかCan we omit the last So if I just say import version 1.0, yes, that's allowed, but it means version 1.0 up to anything. So 1.0 or higher, any higher version. そうです。要は、一番下を指定しなくても大丈夫というぐらいであれば、Also, if I just say import package, I don't say version anything, then I get any version. I'm allowed to use any version, 0 up to infinity. パッケージだけ指定して、バージョン書かなければもう何でも使える。Can you use the English or alphabet? Yes, there is a qualifier. So OSGi versions have 4 segments. The first 3 are numbers, always numbers. They're called major, minor, micro. Those are numbers. The 4th one is called a qualifier. This can be alphanumeric. I think it's numbers 0 to 9, alphabetic characters, uppercase, lowercase, and dash and underscore, and that's it. 今日出てきたのはバージョン3つまででしたけど、4つ目があって、その4つ目のクオリファイヤーというものに関しては、その3つ目のメジャー、マイナー、マイクロバージョンに関しては数字しか使えないんだけれども、その4つ目のクオリファイヤーに関しては英語が使えます。それは英数字と、記号、ハイフンと、アンダースコアが使えます。大文字表示もできます。For example, this is allowed, or this, これもこれも。or but this is so I can't have a dot, so this is not allowed. このドットは5つ目の文字が入ってはいけないということですね。はい。ではこのままどうぞ次で書いてください。質問があったら。非常に重要的な質問で恐縮なんですけど、まず先に講師の先生と通訳の方とするじゃないですか。今、例えばバージョン番号を決めるっていうのは非常に重要なポイントになっていると思うんですけど、例えば今、標準化なんかっていうのを考えてみますと、例えば3級とかですね、いろいろなところが標準になっています。それはソフトではないんですけど、主要を決めてるわけですね。
一方、ウェブサービスなんかを考えるとですね、特定は便利なのではないんだけど、サービスを提供するっていう、要するにビジネスとして提供するっていう、そういうタイプのサービスの提供があると思うんですね。私はよくわからない人をしてるんですけど、バーゲニングのですね、ルールですね、メジャー、それからマイナー、それからサブバージョンというか、それから、あと、4番目の、そういうのをですね、例えば、ISO で認可するとかですね、そういう動きがあれば、我々仕様を読んだりですね、ステップライトにするときに、とても役に立つと思うんですね。いろいろステールっていうのは、そうして書かれてくると思いますし、バーゲニングのルールでですね、なんかやってるいただいたりっていうのは、ないんですよ。First of all, thank you for your presentation and he's interested in the normalization or quantization, and for example, there are many normalization like sheet or and other kind of normalization. So how can we decide the rule of expression? So if there are some ISO rule, this is the programming is more easy. Possibly. I mean, this OSGi semantic version is meant to be applied in OSGi, and so it is part of the OSGi specification, and OSGi is a standard organization with 30 other independent vendors. There's so obviously that applies within OSGi, and so that is semi-standardized. The problem with other organizations is outside of Java things get a little bit different. They're specifically the rules designed to work with Java and the .NET and so on. There is a slightly separate semantic version. It's not an organization, it's a manifesto by a guy called Tom Preston-Warren. He's the founder and CTO of GitHub. And so he wrote the manifesto, which you can find at semi.org, which is actually completely compatible with OSGi semantic version. So it's independent, but it's the same essentially. But anyway, as a standard, yes, it's within OSGi, which is a standard organization. そうですね、ちょっと全部のトランスレートというかわからないんですけど、まず OSGi っていうのは、まず今回お話のあったバージョンっていうのは、その OSGi という、OSGi 自体は、ある種の標準化団体なんですね。で、その OSGi の、スペシフィケーション、OSGi の仕様として、まずは、ベンダーフリーで決められているものではありますと。ただ、まあ確かに問題もあっておっしゃる通り、例えば Java の外ですね、なんか、では、例えばドキュメントでは全然また違ったバージョニングのルールが決められていることもありますし、あるいはGitHub の創設者の方々ですかね、また違うルールをマニフェストとして、宣言として公開されていたりですとか、なんかそういう、いくつか団体があることも確かに事実なんですけれども、ただ一応 OSGi っていうのは、そういう標準化団体の一つではあります。というのが一応回答ですね。ご質問の意図に沿っていましたかね。いや、分かったような。我々のシフトの時にですね、話するときに、例えば、ウェブサービスかなんかときに、アメリカのシフト、OSGiオアシスみたいな、テクニックなですね、標準化しているということがありますが、それをその法律的なルールでですね、その Java のレベルではなくて、その法律的なレベルで、標準化団体を行使してですね、研究のコンベンションみたいなものがあれば、そこより
ユニットなんですけど、OSGi はそういう団体がやっていくのは分かったんですけど、もうちょっと広い範囲でやってるところがあるんですかというのは、素人ですということがいい人なんですけど。そういう団体があるかどうかという質問です。If there some cross, if there some big organization with a crossover many standardization organization. OSGi Alliance does have links with, for example, OASIS and OMG, but we do cooperate with those organisations when it's a good idea to do so. There isn't a sort of a super organisation of those groups. One thing I'd like to say about conversion is quite often there's a desire from marketing to change the version because a certain version sounds good, like brand new improved version 2.0, and actually it's still backwards compatible, so it's not following the rules. It's a pure sort of marketing-driven version. The thing to point out is the versions I'm talking about here are API versions on Java packages. I'm not talking about product versions. You don't have to sort of completely change the way your marketing department versions your products. I'm just talking about API and communication between developers. まずOSGi は実際に、例えばW3C とかですかね、何かを使用決定するにあたって、他の団体と協力することはあります。ただ、何かそれを統一するような大きな団体というのはありません。あと、バージョンに関して一つ付け加えたいのが、バージョンというのはそのマーケティングの目的で付けられることがあって、例えば、広報互換性があるのに、新しい製品を出しましたって言いたいから、1.0じゃなくて 2.0 にするっていうことは、あり得る。ただ、これは、そういうことではなくて、その API のバージョンのお話なんですということを付け加えています。では、他によろしいですかね。他に質問がありがとうございました。わかりました。じゃあ次の方にどうぞ。まず結論から言うと、OSGi とリグソーとの違いって何なんだろうっていうのはだんだん分からなくなってきて、調べれば調べるほど目指すべき道は一緒のように見えるし、特にリグサイトと別の道を目指しているように見えるし、そういうことなんだろうっていうのが分からなくなってしまって教えていただきたいなと思います。OSGi とジグソーの違いとはThat is another whole presentation. The key point about Jigsaw is intended for modularizing the JRE itself. The JRE is very different from applications and libraries. There are some things that have to be done to modularize the JRE, because you can't just simply change the Java libraries, because there's literally billions of applications that depend on those libraries. You can't just break all of those applications by refactoring. The JRE is very big and has evolved very organically. It's not been planned very well, and so the API is spaghetti code. So it's very hard to refactor, and so it needs a very special approach. So that's what Jigsaw is. It's a very special approach to modularizing just the JRE, and it's not very good for modularizing applications because it doesn't actually make you really modularize. It just gives you a way to cut things up into very small pieces, but not really create separation concerns and modules. ざっくり言うと、そのジグソーというのは JRE のモジュラー化を目指したものです。で、それは、OSGi のアプリケーションのモジュラー化を目指しているのとは本質的に違います。で、実はそのジグソーのやり方はアプリケーションのモジュラー化をするためにはそれほど適
してないと。で、リアルメーカーは非常に時間をかけて作られたもので、まあ、大きくていろんなものがそんなに計画されて固まってしまっているので、それをまあこう細かく分けていくためには、どうすればいいかということを、軸に考えなきゃいけないということですね。詳細これを見れば分かる。これはネットにも、ウィキはYes, this is on the website. I can go into much more detail, but maybe afterwards if you're interested. It is worth saying that, yeah. So, although Oracle obviously are sponsoring Jigsaw because it's because they own Java, they are also a board member of OSGi. They support OSGi. They contribute to the OSGi specs, and several of their products, several Oracle products, are based to a very large degree on OSGi. For example, Glassfish and many of their application server products were based on OSGi, so they support OSGi. The point that Mike made is that yes, Oracle is an OSGi board member as well. Obviously, they're creating Jigsaw for the JRE, but also they support OSGi. はい、オラクルの、実は JRE のメンバーで、オラクルもそのジグソーのメンバーであり、その JRE の、モジュール活動を検討しつつ、OSGi のボードメンバーにも入っているというのが、そういう話題です。じゃあ、次の話ですね。依存性解決の本編のところについて質問があるんですけども、バンドルとバンドルとの間の依存性解決のところで、つまり BND ツールの機能について伺ったんですが、そこの部分はですね、名弁なんかと同じように、セントラルリポジトリからこの JAR ファイル、あるいはバンドルを取ってくるような仕組みも兼ね備えているんでしょうか。BND ツール、有利者のツールとして BND ツールというのが紹介されていました。で、そのツールの仕組みの中に、そのリポジトリとのやり取り、リポジトリの管理というのが含まれているんですかっていう質問。リポジトリからバンドルを持ってくる、あるいはベッドとマルチでそういったことはSo we have a repository plugin. So if we can find a plugin to talk to any kind of repository, then we can use that repository with the resolution. For example, you can use Nexus. You can use some. In this case, I just used a simple repository that's on my file system. There is also a repository called JPM4J, which is like a central repository, but it actually doesn't host any content. It just aggregates content from other places. So it aggregates from Maven Central, from public GitHub projects, from Google Code projects, and so on. And we can consume all those and do resolve those. リポジトリのプラグインがあるということで、そのプラグインを使ってリポジトリができる。そのプラグインを使うと、例えばNexusだったり、Mavenだったり、GitHub だったりというものとアクセスができるということですね。Mavenのイメージで質問させていただくんですけれども、Mavenでとあるライブラリ A と B を使う場合に、そこからさらに依存するライブラリがたまたま同じライブラリで、かつバージョンが1と2っていう場合とかがあるんですけれども、そういった場合の解決、ホワイトボードアプリケーションがありまして、
HMT があって、途中があって、で、まあ、こういう場合になんかきれいに解決する方法とかってあるんでしょうか。Yeah, I mean, this is something we can do quite easily in OSGi. So, OSGi だと簡単だそうです。so this will we depend on packages, not on bundles, which is what I was saying earlier. So this exports package. What is it? org.apache. Version 1.1. Okay, this is a package export, and this is a package export. Same thing, version 0.9. Yes. Yeah. So this module imports that package. I draw an import like this. Just that's how I draw an import. I've got the same name. I just won't copy the name. Version 1.1, 1.2 maybe. And so OSGi will wire that up, it will create that connection. And this imports the same as 0.9 and it connects that up. And so, yeah, it's completely possible. You just do it. You just put both of these versions in your repository. You have those dependencies, you resolve, and it will add both of those to the runtime. The reason this is possible is that OSGi creates a class loader for each bundle, for each module. So this module can see those classes, and this module can see those classes, and they can never interfere with each other. Do you want to explain that, Lucas? There's one extra piece of information I want to add.一般的な、モジュールの解決の問題で、アプリケーションがモジュール1と2にしていて、それぞれが同一の、モジュールの別バージョンに依存している場合どうしたらいいですかというお話ですね。で、OSGi が簡単だよということで、どうしているかというと、まず、バージョンというのはパッケージ、エクスポートしているのはパッケージですと、インポートするのはパッケージですと。で、上を1.1 をインポートすればよくて、下は 0.1 をインポートすればいいんですよ。なんでこんなことができるかっていうと、OSGi にはそのバンドルごとに、モジュールごとにクラスローダーが別々に分かれているから、実行時にそれぞれ別々のライブラリ、別のバージョンの同一ライブラリをインポートすることが簡単にできる。で、もう一個実は言いたいことがあります。There is one limitation to this, which is, let's suppose that module 1, it's using commons logging, and also it exposes commons logging as part of its own API. So for something like commons logging, that would be unusual, that would be strange. But if it's something else, it's possible that the API from here is exposed via the API of module 1. And it may also be exposed via the API of module 2, whatever that is. So if that's the case, then this single bundle that uses both mod 1 and mod 2, it can't use both of those versions at the same time. So it can't communicate types or objects. If it's an object that's been loaded from this bundle, it can't then pass that into this bundle, because that would be something like a linkage error or a class cast exception, something like that, because they are different types even if they have the same. So that is one limitation. If you want to
if Module 1 and Module 2, they're entirely using this within themselves, and they don't expose it to their own API, via their own API, then that's completely fine. It's only when this bundle here, if this bundle has to see both of those APIs, that's not possible. But that's the limitation. Okay. 非常に面白い話ですね。これができるんだって1個制限があって、このパッケージの機能をモデル1がアプリケーションに対して、なんていうか提供している場合、晒してしまっている場合には、このアプリケーションは2つの機能を同時に使うことができない。こっちから出てきたものを逆にこっちの API に渡すということはできなくなってしまう。そうするとリンケージエラーとかが発生する。ただそういう制限が1個あるけど、ということです。One more thing. Sorry. This kind of dependency chain is not a good idea, right? Because every time I create a dependency on this, and then this depends on this, then maybe this depends on this, and this depends on this. Then eventually something here depends back on here, and I have a dependency cycle. So as far as possible, you want to have, may I grab this over? I want to have an API bundle and module 1 module 1 and module 2, they both depend on the API, and the API depends on nothing. So the API is pure API. It's interfaces. It has no need to depend on anything, except maybe on another API, which has no dependencies. This is the way we structure things in OSGi, and this is why services exist. Because this one only depends on interfaces. This one only depends on interfaces. So how do they talk to each other? Well, publishing services. This one publishes a service, and this one consumes that service. This was the diagram that we saw in the visualization. さっき書いたような、あるモジュールが別のモジュールに依存して、また他のモジュールがまたさらに依存していくっていうのは、作り方としてあんまり良くないんです。っていうのを、それを辿っていくと、また実は戻って、元々のものに依存するっていう循環反射が起きたりする。そういうことが起きないためにどうすればいいかっていうと、API ものを考えればいいんですね。モジュール1はAPI、このインターフェースに依存していて、モジュール2もこのインターフェースに依存しているんだけど、どこもインターフェースであって、他のどこにも依存しています。では、もしこの2つを使っているこの両者が通信したければどうすればいいかというと、モジュール1がサービスを提供して、そのサービスをモジュール2が使うという形にすれば、きれいな三角形になりますね。And you probably recognize this. This is SOA. This is the SOA triangle. Consumer, provider, service, registry. これがいわゆるですね、SOA のトライアングルですね。プロバイダーとコンシューマーとサービスのレジストリだった。繰り返します。OSGi を使ってアプリケーションを設計するときにはどんな注意点がありますか。例えばそのバンドルの大きさとか流度っていうものに関して何か指針がありますかという質問です。So the question is, is there some kind of tips when designing application using OSGi? For example, how big is the granularity? Yeah. So granularity is always an issue. The main point is you don't need to worry about it too early. So don't try to think too early about sizing your bundles, because you can always refactor later. This is why we do import package instead of bundle module identity dependencies. This is another, for example, when I said don't depend on the identity of a module, because if I depend on packages,
then the module I depend on, I can split. I can change the size of my modules much more easily. So that's one reason. Secondly, actually about why the bundle should be this big or this big. There's two rules. I can't give you one answer, but there's two rules that an architect follows. First is loose coupling. Don't have tight couplings to other bundles. If I find that this bundle and this bundle are very tightly coupled, maybe they should be one bundle. Secondly, high coherency. So within a bundle, everything should be related to one thing. Right, so it's the standard rules of loose coupling and high coherency within a bundle. And finally, I can't install half a bundle. If I want to take a bundle, I have the whole bundle or no bundle. I can't install half of it. So if there's a chance somebody wants to use part of your bundle but not the whole bundle, then maybe your bundle should be 2 bundles or 3 bundles. So those are the things you have to think about. But there's no single answer about how big a bundle should be. まずその流度というものは常に問題になることですと。で、ただそんなに早いうちに考えすぎる必要はありません。なぜなら、だからこそそのモジュールではなくてそのパッケージをインポートするからだっていうことですね。そのモジュールの何かしらその決まったアイデンティティに対して依存するのではなくて、その先ほどあったケーパビリティに対して依存するので、後からリファクタリングすることが簡単であると。だからそんなに早めに考える必要はありません。で、一つのアーキテクチャが従うべき、法則を2つここで挙げると、フルーツカップルの対抗比率、低結合、高業種ですね。それに従うと、で、バンドのインポートをするときに、0か1かになるので、半分だけ使うということができないので、何かしらそのごく一部だけ使いたいという人がいるんだったら、そこでバンドを分けるという回答です。As an example, this is another reason why I should use bundle identity. I should not use bundle identity, module identity. Here I say this is A, and I depend on just A, the identity of A. And this has 2 packages in it, these 2 packages. But then I decide later on that this bundle is too big. So I want to split it. I'm going to split it into A and A prime. But now, unfortunately, this bundle no longer works because it only requires half of what it had before. So by using module identity as my dependency, I make it impossible to refactor later on. Whereas if I said, put it back. It's now one module again. If I say import package that and import package that, then I can still split this module into A and A prime, and this bundle still works. Everything's still fine. So using import package makes it a lot easier to evolve my software later on. It's more agile. Thinking of the relationship of the module and package, the module always contains some package. まず、基本的な考え方として、モジュールがパッケージを内包していますと。で、もしですね、あるサービスがあるモジュールを使うというふうに考えてしまうと、そのモジュールを2つに切ってしまって、実は使ったものが、2つに分かれてしまうと、同じものがあるのに、そのモジュールとしてはもう機能していなくなってしまう。そうじゃなくて、パッケージに対して依存するようにすれば、そのパッケージを、モジュールが2つに分かれたとしても、依然そのパッケージを使うことができる。じゃあ、次の質問、4、5年ぐらい前に JSR277 という Java のモジュール規格が、
作成されつつあったかと思うんですけれども、多分 OSGi ので、JSR277 と OSGi がどういう関係になったかということと、今、JSR277 がなくなってしまって、逆に今、OSGi が残っていて、この差を明暗は分けたどうかみたいなのかっていうのをお聞かせでないですか。I feel interested in the relationship between our 一応、ユースのために繰り返しますと、簡単に予約すると、JSR2.77 という企画と、OSGi がほぼ同時期にまずありましたと。で、どちらもモジュール化というものを考えていたのに対して、JSR2.77 はなくなってしまったけども、OSGi は今残っている。当時の関係と、それが、片方はなくなって、片方は残っている理由というものが少し分かれたということです。The question is interested in the relationship between the JSR77 and the OSGi because they exist at the same time as well. And both interested in the modality. But after that, JSR77 left out OSGi is still known. So what is the difference between them and the relationship? So actually, they were not at about the same time. OSGi was much earlier. OSGi started in 1998. It was JSR 8. JSR 277 came along in 2005. There were other JSRs like JSR 274. Anyway, it was known as super packages. Super packages, that went away, that idea died. JSR 277 basically died, but is now Jigsaw. So all of the effort that was done in 277 and the people working on that, the ones that stayed at Sun when we joined Oracle and so on, they went into Jigsaw, and that's where that's going now. So really, the only two options, well, in my opinion, the only option is OSGi, because OSGi exists. It has existed for about 15 years. It's a mature modularity solution. Jigsaw does not exist. It will not exist until at least Java 9, which is in maybe late 2015, but it's already been postponed many times. They started in 2005, so this is 10 years. They're still trying for 10 years. These are the two that maybe will be coming out. But OSGi, I think, is very mature and is proven. And this is the only solution if you want to do modularity in Java. 厳密に言うと JSR2.77 と OSGi は同期ではなくて、OSGi は JSR8。JSR 8、yeah. JSR の8っていう感じで、1900年代からもうあります。で、JSR 2.27に関して言うと、厳密になくなったわけじゃなくて、現在の技術になっている。で、その OSGi 自体は、彼の意見、自分の意見では言うと、やっぱりそのアプリケーションのモジュラリティということを考える上では、OSGi の技術の形になるというのについて、その時間をかけて、成熟したモデルである。一方で、技術の方は、もう10年ぐらいですね、いろいろと頑張っているけども、なかなかうまくいかない、試みを続けている状態であるということです。technical question, but what do you think here for Japan? To Japan, we have some meetings, and there is an OSGi board meeting later in this week. Yes, the OSGi user forum. What information can I give about that? It's on Wednesday. You need to be a member of the OSGi user forum. Is that correct? Yeah, I can send you the URL. But there's a full-day meeting. So Japan has an OSGi user forum, one of the largest in the world.
After us, yeah. Yeah. Sorry, Mike is in charge of the UK user forum. So it's a full-day session with presentations from Japanese companies and also a number of the OSGi Alliance board members, because the board meeting is in Tokyo on Thursday. So I'll send you an email in a minute, and you can send the email out to you.まあ、ユースケさんの質問は、まあ、なんで日本に来たんですか今週の水曜日から、OSGi フォーラムっていうのが始まって、その OSGi のかなり大きなイベントが、ありますと。で、もしなければ、今すぐ E メールを送るから、みんなに展開すればいいじゃないみたいな感じの本がありました。日本でもかなり日本の OSGi フォーラムというのはかなりユーザーグループがかなり大きいみたいで、前さん、彼は、UK のイギリスのOSGi フォーラムの、代表ですかね。を務めていらっしゃるそうです。Another question is, many programs taught by OSGi is covered by also Maven, I think. So in which case I should use Maven and in which case I should use OSGi? You can use Maven, and you should always use OSGi. Maven is, no, they're completely complementary. Maven is a build tool, OSGi is a runtime modularity solution. You can use Maven to build. I don't use Maven myself, but I have no problem with Maven. You can use Maven to build your OSGi bundles and run them in OSGi. That's no problem. And there's plenty of tooling that helps you to write OSGi bundles using Maven. The way that you manage dependencies and so on is a little bit different, because simply the requirements of dependency management at build time are very different from runtime. So yeah, there's no competition there. It's very complementary relationship. ユースケさんの質問は、そのMavenとMavenも OSGi もどちらも同じようなことができると思うんだけども、なんかそのどういう時にそのMavenを使って、どういう時に OSGi を使えばいいですかみたいな感じでした。で、タイトルとしては、そのビルド、Mavenと OSGi は別に競合はしてなくて、どちらも同時に使うことができます。で、ビルドの時にMavenを使って、ランタイムの時にOSGi を使えばいいじゃないですか。ビルドの時の依存関係の解決と、ランタイムの時の依存関係の解決は全然違うものなので、それは別に統合するものではなくて、同時に使うことができるものですという解説。じゃあ、ラスト、最後の質問でお願いします。はい、じゃあ、どうぞ。はい、質問を切り替えさせていただきますと、そのモジュールを組み立てるときの考え方として、その SOA っていうものもあれば、今回の OSGi っていうものもあります。その2つの考え方の関連性というのが、どういうところが同じで何が違うのかですね。Is interested in the difference between the SOA and OSGi, some kind of a concept or... So, SOA is a pattern. And when you say SOA, many people think about web services, so WSDL and UDBI and so on. But really, web services is just one instance of the SOA pattern. OSGi services, with the diagram, this diagram
and the service in between. This is SOA as well, but at a smaller level. So sometimes we call this microservices, because some people have the idea that services is something very big and very heavyweight. OSGi services, it's just a Java object. That's all it is in a registry, in a small memory registry, in the OSGi framework. So OSGi services is an instance of the SOA pattern. Web services is another instance. And I can talk about how those things can interoperate, but basically, yes, it is SOA, but as in abstract sense. SOA というのはパターンなんだということです。SOA というと、多くの人はそのウェブサービスのことを知らせするんだけども、ウェブサービスは実は一つのインスタンスでしかなくて、実は SOA というのはその考え方がパターンだというふうにおっしゃっています。で、OSGi も先ほど示していたこの三角形というものも、実はその SOA のパターンであり、その OSGi は SOA の一つのインスタンスであるということができる。ただ、OSGi の場合は提供しているサービスがマイクロなサービスで、普通の人はサービスってもっと大きなものを連想するけれども、OSGi を提供するサービスは Java オブジェクトでしかないんですよ。ただ考え方は、どちらもそのウェブサービスも OSGi もSOA という大きなパターンの実装ですという感じです。じゃあ、お時間になりましたので、今日もこれでミートアップはこれで終わりにしたいと思います。何かクロージングはちょっとますか？よろしいですか？じゃあ、本日はこれで終わりにしたいと思います。どうもありがとうございました。それではですね、会に出られる方は残っていただいて、出る方はお帰りいただいて。申し訳ないですけれども、この会場ですね、片付けなきゃいけないので、こちらの岡田さんの方が資料を出してくださるんです。岡田さんの役にやってもらったのかな。こちらで軽くいただいてます。気がついた。